Çağırdım, kimse eşitmedi. Topraqqa engen baar yel, quvanç küneşile degil de, pısıp, sanki saqınıp qonmaqta. Oña kimse sevinmey. Kimse qarşılap, kimse yoq. Daa belgisizlik, aceba qaydalar ya? Olarnı episini qaydalarğa alıp kettiler ya? Em episini. Ya men? Men bilmek, men duymaq kerek edim de. Çeçekler aça, otlar öse töpege, küneşke ıntıla, men ise olarnıñ öskenini istemeyim. Ya çoqraqlar? Olarnıñ sevimli çoqraqları, büllürsünli kümüş çoqraqları kimni endi içirip qandırır, kimni? Çünki men endi iç bir kimseni qabul etalmam. Yatıp töpege, köklerge baqam. Men daima kökke baqam. Yıldızlar arasında olarnıñ yollarını qıdıram. Lâkin yüce yazısı. Yoqsa meni acı? Aceba, o qadar deşetlimi alları? Ah, biraz özüme de ökelenem, ne içün men öyle olarğa alıştım ya? Biñlerce yıl kimsege alışmay yaşadım. Çünki ahır-soñu er kes kete, biri kele, o biri kete. Daima öyle edi. Ep qabaat şu altın beşikte. O, maña tekrarlap-tekrarlap ayttı, sanki olar kerçek menim evlâtlarım. Ğaliba, öz-özüme alıştım dep aldatam.